פאר איך גיי ענדיגן ויסעי לנו, זינג איך דא מיט כוונה. ס'דא א זיס אינגל, אזא קליין לעכטיגע קינד, אזוי קלוגשאפט מיט מידות ער שיינט ארויס. דאס איז לוזי שפערבער, אזא לעכטיגקייט, אינאיינעם מיט זיין טאטע ער מאכט זיך גרייט. ר' שלמה יצחק ארויפקומען רעדן אפאר דיבורים ווען יעדער איז פרייליכערהייט. ר' שלמה יצחק שפערבער דו ביסט א סימבאל, יעדער טוט אויף דיר ארויפקוקן ווען מען זעט לוזי אזא לעכטיגקייט, זיין חן וואס טוט פון אים ארויסדריקן. שלמה יצחק דיין חיזוק דיין שטארקייט, מיר פרעגן נישט קיין שאלות, א יעדער איינער פון אמונה און בטחון דיינער כאפט התפעלות. איי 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 לאמיר אפגעבן די ווארט, שלמה יצחק קום ארויף. אוי אב ובנו, ארויסברענגען א שבח והודיה פארן אייבערשטן און פאר אחים ביחד פארן קל חי, דער אייבערשטער זאל דיר געבן א ברכה א ישועה, קום יתן השם וכה יוסיף, אוי ימים על ימי טוב אבותיו, איי איי איי, ויצא יצחק לשוח בשדה, שלמה יצחק מיט לוזי בעדי הדדי, עמוד עמוד עמוד. זאגן אפאר ווערטער דער עולם זאל שטיל זיין. קום ארויף דא אויפן בימה, אשרי מי שבא לכאן. די משנה זאגט אין סוכה, ווען די משנה לייגט פאר די שמחת בית השואבה, אז חסידים ואנשי מעשה היו מרקדים ואבוקה של אור בידם. און לאמיר טראכטן, יום טוב סוכות ושמחת בחגיך אתה וביתך, אין שמחה אלא בבשר ואין שמחה אלא ביין. סוכות איז געווען א פרייליכע יום טוב. פון דעסט וועגן יעדע נאכט איז געווען שמחת בית השואבה, און ס'איז געוועזן די אידן וואס האבן גענומען אבוקה של אור בידיים און מ'האט לעבעדיג געמאכט דעם עולם. רופט זיי די משנה חסידים ואנשי מעשה. על אחת כמה וכמה אז מ'רעדט דא פון צובראכענע אידישע קינדער. וואס זייער וועלט איז זייער שווארץ געווארן, זייער לעבן איז זייער ביטער געווארן, און ס'קומען די טייערע בחורים, מען בלאזט אריין א חיות אין זיי, מען געבט זיי א שמחת החיים, איז עס בצדק חסידים ואנשי מעשה. געהערט אמאל אין מיינע יונגע יארן, געווען א כולל אינגערמאן, א מיידעלע איז ארויפגעגאנגען צו איר באבע אין די נורסינג האום, געווען א פרוי פון 103 יאר, און זי איז געגאנגען פארברענגען מיט די באבע, און די באבע'ס קאפ האט נאך געארבעט, די אויערן האבן נאך געהערט מיט די מאשינקעלעך, און די פענסטער איז געווען אפן, עס קומט אריין א מוזיק, פרעגט די באבע וואס איז די מוזיק? זאגט די מיידעלע וואס הייסט, אונטן אויף די גאס, עס איז דא א חתונה, מען טאנצט און עס איז לעבעדיג, און מען פרייט זיך און מען טאנצט און מען זינגט. פרעגט די באבע, יא, היינטיגע צייטן האט נאך א זין אזעלכע מיני זאכן ווי א חתונה? מורי ורבותי, פאר פיר חדשים צוריק ווען ס'איז געפאלן אויף אונז די שווערע באמבע מיט די ביטערע נייעס, איז געווען עולם חשך בעדינו, מען האט געמיינט אז די וועלט עקזיסטירט נישט מער. איך געדענק ס'איז געווען איין טאג, כ'האב מיך ארויסגעכאפט פון שפיטאל נאכן זיין דארטן פאר מער ווי צוויי וואכן, איך בין אהיימגעפארן קיין בארא פארק, איך גיי ארויס אויף די גאס, איך זע א מאמעס ווארטן פאר די קינדער אראפנעמען פון די באס, ווייבער גייען שאפינג, מען גייט אריין צו די גראסערי, כ'האב נישט געקענט גלייבן, עולם כמנהגו נוהג, מאמעס ווארטן נאך פאר קינדער פאר די באס, ווייבער גייען נאך אריין אין גראסערי קויפן שאפינג, ס'האט נישט עקזיסטירט בכלל ביי מיר, כ'האב געמיינט געענדיגט, די וועלט איז אווער. און אוודאי די שווערסטע חלק איז געוועזן בשעת מ'האט געדארפט גיין צו די דאקטוירים אין שפיטאל מיט די וויזיטן, מיין זון האט נישט געקענט אריבערטראגן, ער איז געווען א געזונטער פרייליכער לוסטיגער יונגל, און פלוצלינג אזא מין חשכות, אזא מרה שחורה, ער קומט אריין צום דאקטער, וועם האט מען געזען דארטן? אלטע מענטשן, קראנקע מענטשן, וואס זוך איך דא? איך באלאנג נישט דא, ס'איז געווען זומער, איך באלאנג אין קעמפ יעצט. אלעס האט זיך אבער געטוישט די רגע מ'האט געמאכט די קשר מיט ר' הערשי כץ, מיט די בחורים פון אחים ביחד, און דאס האט איבערגעדרייט די גאנצע מצב. ס'האט אריינגעבלאזן א שמחה און א פרייליכקייט ווען לוזי איז געגאנגען צום דאקטער, איז נישט געגאנגען צום דאקטער, ווען ער איז געגאנגען אין שפיטאל, איז נישט געגאנגען אין שפיטאל, ער איז געגאנגען פארברענגען מיט זיינע ברידער פון אחים ביחד, מ'איז געגאנגען האבן א גוד טיים, צו ס'איז געוועזן קרעפטס, מיט אקטיוויטיס, מיט געימס, אדער סתם שמועסן, מ'האט אים אריינגעדאשנט, פארציילט אינטערעסאנטע זאכן, געענדיגט, ער איז געווארן צוריק, זיין פרייליכקייט איז צוריק געקומען, איך געדענק געווען די ערשטע מאל וואס מען האט געטראפן די מעמבערס פון חי פון אחים ביחד, ס'איז געווען אונטן ביי די רעדיעישן, איז געקומען דארט אריינגעקומען ר' הערשי מיט אן אינגערמאן, א חשוב'ן אינגערמאן, נאך געווען א בחור דעמאלטס, שמשי שטאל, מיט זיין שטענדיגע שמייכל, און ער האט געגעבן א קלעב ארויף א שמייכל אויף לוזי, און זייט דעמאלטס נאך די שמייכל נישט אראפ, יעדער איינער האט אים פריער געזען דא, האט זיין שמייכל אויף זיין פנים, און אין דעם זכות ווילן מיר ווינטשן פאר די אלע וואס זענען זיך דא משתתף, די אלע טייערע ברידער פון אחים ביחד, אז ענק שיינען אריין שמחה מיט לעכטיגקייט אין צובראכענע אידישע קינדער, זאלן ענק האבן ענקער גאנצע לעבן נאר שמחה מיט נחת מיט לעכטיגקייט.